koolis. Ära pool telge ära lõhu, sul on neid vähe. Ja üle on vaja lasta see. No algus on igal juhul bravuurika. Aga lõpp loe. Ja samamoodi siis nüüd Martin Ermo. Veel üks B-klassi Audi 80. Välja laske aasta autol 1985. Aga kuulame Argo Kevad ära. 269, nii et jääb alla. Martin, sul on võimalus.